Ka papa te whatitiri hikohiko te uira ka hukura ki te rangi he aitu ka riri rongomai ka he ko Ngunguru ko Ngangana ko Aparangi ko te titi o te rua ko te tau haka wahine ko te motumotu o te riri te awa o ngā rangatira taumārere herehere i te riri te puna ike te riki e tu atu nei Ngāti Hine Pukepuke rā. Tiki au ki te kōrero mō te tō tātou awa rangatira o Taumārere. E, i ahu mai ēnei kōrero i a Himitau Henare, e mea ana te kōrero, ko te mareretanga o ngā taura here a Pokopoko Taniwha ki runga i a Rangiriri, ā, i ahu kē mai tēnā ingoa o Taumārere i reira. Ka whakarāpopototia ki te taura marere, mutu rawa atu, ko Taumārere e mōhiotia ana i tēnei whakatupuranga. Ā, arā ko te pūtaketanga o tēnā ingoa, i te noho kē, e hia kē ngā taniwha. I ērā rā, i ēnei rā tonu, kei reira tonu ngā taniwha. Engari ko te po, ko Pokopoko taniwha i te noho kē i roto o Kaipara Moana. Koia tēnā ko tana nohoanga, tana rua, ā, e, I tētahi rā i whakaaro ai ia me haere mai ia ki te patu i te taniwha o Taumārere, ko Rangiriri tōna ingoa. Ko Rangiriri hoki te kaitiaki o te awa o Taumārere. Ā, ko te āhua tēnā o ngā, ngā taniwha, a Pokopoko taniwha, ā, ko te āhua o tōna whawhai e mau ana i te, i te kupenga ki, i, i ēnei rā ko te neti e, e mahitia ai me ngā taura. Nā te rarahi o ngā taura o tēnā kupenga, nā, i a ia e haere ana, ka tata mai ki te awa o Taumārere, ka kite i te taniwha a Rangiriri, i reira a Pokopoko taniwha ka panga i tana kupenga ki runga i a Rangiriri, nā, i reira a, a, a Rangiriri e tōtō ana, e oke ana ki te huti ake i te, te pukenga kua taka ki runga i a ia. E ko tīmata kē a Pokopoko Taniwha ki te patu i a ia, ko mau kē a, a Rangiriri i roto i te rore. Nā reira, ka roa, ka roa a, a Rangiriri e korikori ana, ka puta ia i te kupenga a Pokopoko Taniwha, ā, nā, i reira te kōrero ko te mareretanga o ngā taura here a Pokopoko Taniwha ki runga i a Rangiriri, mutu, ka mutu, ka Tahuri atu rāua ki te whawhai, ā, i te mutunga haere haere atu ana a Pokopoko Taniwha e hoki atu ana ki roto i te kaipara, ā, me tana hiore kei waenganui i wana waewae o mua, o muri. Ā, noho tonu ana a Rangiriri, ā, i roto o Taumārere me te mitimiti i ōna nawe, i ōna i ōna wharatanga mai a Pokopoko Taniwha, engari, i reira ka noho tonu a Rangiriri ki roto i te awa tapu o Taumārere. I au e tamariki ana, i rongo au i ēnei kōrero e kōrerotia ana e Himitau Henare, nā tōku māmā anō hoki ēnei kōrero i tukuna mai ki au, me te mea mai o tōku māmā, Ka tae noa mai ngā Pākehā, mahi tonu ana a Rangiriri ki te tiaki i te awa. Ka tae ki te wā e tuangi ana ngā tūporo, ngā tūporo rākau Māori nei pēnei ngā kauri. Ko te mahi a te Pākehā, ka tō i ngā tūporo ki roto i te awa o o Taumārere, ka herea, ā, nā, ko reira ka whakaterengia atu mai i te kawakawa, tae noa atu ki te wāhi e mōhiotia ana i ēnei rā, ko Ōpua, ā, ko reira ka tōngia e te waipuke, ka kaipuke, ki te kaipuke. Ā, engari ko te mahi a Rangiriri, ā, ko te pākarukaru i ēnei herenga tūporo. kia tere noa iho ngā tūporo i te mea kīhai ia i hiahia kia, kia mauri atu e te Pākehā i ēnei tūporo. Nā, ko tēnei wāhanga o te kōrero e mea ana, e ora tonu ana anō a Rangiriri, e mahi tonu ana ia i roto i ngā, ngā, ngā piko o te awa o Taumārere, Tae noa atu ki te ngutu awa o te moana o Pikopiko i Whiti, i reira te hononga o Taumārere awa ki Waikare, ki, ki Waitangi, te wāhi e mōhiotia ana ko Opua whakawhiti atu ki te wahapū, ki Kororareka, ki Waitangi anō hoki. Kei reira te ngutu awa o ngā wai o ēnei takiwā, ā, e tae atu ana Rangiriri ki reira, ā, nā, i ēnei rā, ahau, e kaha tonu ana anō ki te hoe i te waka, o tōku waka i runga i te awa o Taumārere, e rapu tonu ana i a Rangiriri, ā, horekau anō kia kitea noa, Engari e mōhio ana ahau, kei roto kē ia i ngā wai hohonu, ā, ā tētahi wā pea ka tūtaki ahau ki a Rangiriri. Ko mutu ēnei kōrero ki konei.